This is a great honor for me to be here with some of my old friends. Our relationship represents over 40 years. Ninh gorngv ih hnoi ninh za'gengh longx hnyouv haic. Haaix jangx gorngv nor maaih gieqc da'naaiv daaih buangh mbuo yietc zuangx mienh camv aac. Ninh ih hnoi ninh za'gengh haiz a'hneiv duqv daaih souv duqv naaiv gorngv waac buangh mbuo. We had some very bad times, and we had a lot of good times. But Chan Yuan, Wu Chen, and Chao San, he was my interpreter when he was 14. 14. Jang ninh gorngv aac, 40 hnyangx daaih ninh hiuv doic aac, daaih tengx mbuo. Ih hnoi maaih ziangh hoc, maaih kuv ziangh hoc, maaih ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor, yaac jiex maiv nangc longx nyei ziangh hoc yaac maaih, paanx daaih zinh ndaangc maiv hingv nyei jauv. Beiv hnangv Wuonh Jien Youz nyei die Zanc Yunh caux yie, yie wuov zanc 13-14 hnyangx tengx ninh baeng waac. Ih hnoi caux ninh Fu Hinv naaic, ih hnoi duqv taux naaiv daaih buangh mbuo yietc zuangx mienh camv aac. I don't want to be too talkative, because this is a great occasion. And now I want to say that I am extremely happy to see all these beautiful children and to see the progress that the Yao, the Mien, they call Mien, I call Yao. When I was working with them, we were Yao. They come to the States, they're Mien. Ninh gorngv ninh mv oix gorngv camv, mbuo maaih deix corc daaih hiuv ginv waac longx. Ninh gorngv ninh mv oix gorngv camv aac, mv baac ih hnoi ninh za'gengh longx hnyouv duqv buatc aac. Beiv hnangv mbuo nyei mienh lunx mienh nyei fu'jueiv zoux duqv longx nyei jauv camv diuc aac. Ninh za'gengh buatc ih hnoi hnangv mbuo nyei fu'jueiv mienh lunx mienh daaih zoux naaic nyei jauv daaih baaux nzung zoux camv diuc jauv, ninh gengh buatc mbuo mienh se hnangv jangx nor gorngv maaih ความก้าวหน้า taux nyei. I just want to say thank you very much for the honor of being here this afternoon. Thank you. Laengz zingh aac, ninh duqv maaih gieqc daaih yiem naaiv buangh mbuo zuangx mienh camv aac. And สวัสดีปีใหม่, that means Merry Christmas and Happy New Year. Hnyouv nyei oc, laengz zingh. Naaiv mienh gorngv Tin-Hungh hnyouv jangv, za'gengh hnyouv jangv. Mbuo loz-hnoi yiem wuov deic-bung mbuo yaac mv gaengh haiz jiex gorngv Tin-Hungh, mbuo yiem lomh ndiev cuotv daaih, se maaih Tony mbuo caux jienv mbuo borqv jienv jaax biaux jienv daaih dorh mbuo cingx daaih buangh Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh naaic hnyouv jangv, ninh mv ginv m'zing maengh, mv ginv jomc, mv ginv maaih, mv ginv jieqv, mv ginv baeqc, mv ginv nyungc in mienh, mv ginv ndouv zinh mienh. Naaiv yie mbuo naaiv ih zanc naaiv, yie mbuo mbu'ndongx mienh, taux wuov mbu'ndongx daaih Tin-Hungh yaac mv gaengh baaux ninh wuov. Yie mbuo Bienh Hungh wuov yie mbuo yaac guangc mv gaengh nzengc, mv baac Tin-Hungh ninh hnyouv jangv, ninh gorngv yie mbuo mv baac yietc zungv mienh longx mienh da'faanh muangx ninh nyei waac, se longc dorngc daaih naaiv buangh mbuo zuangx mienh mienh muoz. Mv baac yie hnamv daaih, mbuo yiem naaiv nyei lorqc, da'faanh mbuo Iu-Mienh naaiv da'faanh mbuo yietc zungv mbuo zuqc hnamv gorqv hnangv, mv gorngv Bienh Hungh, mv gorngv Tin-Hungh, hnyouv hungh mbuo yaac zoux diuh jauv daaih. Yie se tov laengz zingh mbuo gorngv hinh mbuo, mbuo zuangx mienh muoz guangc gong guangc ziangh hoc, gorngv guangc jiem guangc nyaanh, daaih zoux norm ngaanh heuc yie mbuo taux naaiv daaih gorngv waac, yaac mv maaih hnyouv waac gorngv duqv benx muangx. Mv baac se gorngv tov laengz zingh mbuo zuangx mienh gorngv lomh nzoih juangc hnyouv juangc nziu, zoux duqv jiex norm gorngv zipv daaih bun Tin-Hungh yaac ceix mbuo, yie mbuo yaac daaih duqv fuqv duqv longc nyei hnangv. Se nyei baengc ih hnyangx naaiv Tin-Hungh yaac tengx jienv yie, nyei baengc longx faaux, mbuo zuangx mienh lomh nzoih duqv njien-youh, yie gorngv naaiv. Yaac gengh jangx naaic gorngv duqv waac, bangc daaih taux naaiv gaax jienv mienh muoz. Naaiv yaac mungh ndongv daaih zuqc mv nyungc gorngv aac, se daaih tov laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz yiem naaiv Richmond, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh sienx mienv haaix nyungc yaac daaih daaih naaiv zungv duqv buatc, yietc zungv a'hneiv mbuo. Gorngv daaih se daaih laaix gorngv mbuo Tin-Hungh ceix fuqv mbuo se daaih Tin-Hungh duqv heuc duqv zuangx mienh muoz daaih jorm mbuo yiem norm siang-hnyangx. Yiem ninh siang-hnyangx se daaih buang ginv mbuo zuangx mienh, mv gorngv gox, mv gorngv lunx, mv gorngv faix aac. Ninh dauh dauh gox nyei yaac bun ninh ndutv zei ndutv naanc, lunx nyei doqc sou yaac guai, zornc jiem zornc nyaanh yaac bun ninh duqv, ziepc bung baeqv ndouc mingh taux ndau yaac bun ninh tong. Maaih haaix nyungc nyei mv benx nyei jauv yaac bun mbuo haiz, mv benx nyei jauv bun ninh ndutv nzengc, bun mbuo ginv dauh bun ninh duqv laengz longx, duqv jiem duqv nyaanh, duqv fuqv duqv loqc duqv maengc, maaih gong-daqv, dorh dorn dorh jueiv mv bun ninh butv faang. Dauh dauh longx. Ih hnoi loz-hnyangx jiex liuz bieqc siang-hnyangx aqv. Faanh buatc naaiv longx njang nyei jauv bun mbuo zuangx mienh dauh dauh duqv buatc, bun mbuo zuangx mienh maengc ndaauv. Yie gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh. Yie mv zuqc gorngv camv aqv. Tov longx hnyouv aac, tov ninh taux yie youz wuonh jien, yie die Zon Yunh, muangx jiex mbuo, mbuo jiu-baang doic yietc zungv yiem naaiv aac, hlo fiev faix dauh dauh, baengh orn nyei. Ih hnoi za'gengh maaih ziangh hoc kuv yietc zeiv aac. Da'yietv laaix mbuo nyei Tin-Hungh, da'nyeic daaih se bangc taux mbuo mienh gox mienh nyei fuqv-loqc aac. Daaih taux naaiv duqv gamh doic duqv buangh mienh aqv. Duqv buatc mbuo mienh lunx mienh, zinh ndaangc hnoi mbuo youh jiex lomh njorqc aac. Aa go yaac mv haih, haaix nyungc zoux yaac mv haih. Ih hnoi taux naaiv daaih mbuo yaac zoux duqv camv nyungc aac. Za'gengh buatc mbuo zoux duqv longx nyei. Longx nyei jauv gamh nziex zoux camv aac, yietc zei hoc, yietc zei guai, yietc zei a'hneiv, yietc zei longx aac. Camv nyungc nyei jauv mbuo yaac zoux duqv longx. Maaih haaix diuc mbuo mv gaengh nangc longx deix, plei nyaanh, aengx zorc deix, aengx goiv deix aac. Hnangv jangx gorngv nor, Tin-Hungh naaic ninh yaac hnyouv jangv nyei. Ninh manc-manc hnangv hoic mau aac. Corc mbuo ganh zoux maiv benx naaic, ninh mv gaengh zinh nzunc hlopv mbuo, dinh hnoi cingx hlopv. Corc mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo zoux maiv benx wuov deix, mbuo zuqc manc-manc zorc mbuo ganh mengh baeqc, manc-manc dorh mingh buonv-sin naaic, mv duqv bun ninh hnangv hoic hlopv zuqc mbuo. Deix deix jauv yie hnamv daaih mbuo dauh dauh bieqc hnyouv aac. Jiex daaih, doqc sou nyei jauv camv nyungc lorqc, mienh waac nor se borqv yie buatc mbuo gorngv mienh waac gorngv zien naaic. Mbuo mienh naaic corc mbuo mv hoqc gorngv mv hoqc zoux naaic, dinh hnoi mv nangc lauh deix mbuo mv baan naaiv, jiex mingh la'nor faix deix haih nzengc aqv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv mienh waac gauh gorngv duqv junh, gauh gorngv duqv zien naaic, gauh gorngv duqv junh gorngv duqv zien, aengx hoqc duqv mingh, jaa caux duqv mingh, gorngv duqv mingh, zoux duqv mingh hnoi yie buatc maaih camv nyungc aac. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc hnoi mbuo m'sieqv dorn naaic, liemh mv haih mingh mv haih daaih, liemh mbiutc zungv jiex kaav deix, faeqv zungv corc naamh nyei, faeqv daaih zungv duqv mbuoqc haaix ndau oc. Ih zanc mbuo m'sieqv dorn naaic, hnangv jiex gorngv maaih ความก้าวหน้า camv nyei. Nungx naaic mbuo haih bieqc cuotv sorng daaih, mbuo zoux gong baengh jienv m'jangc dorn zoux, mbuo doqc sou baengh jienv m'jangc dorn, mbuo tengx gu'nyuoz mbuo Iu-Mienh nyei gu'nyuoz naaic, mbuo baengh jienv zoux. Deix jauv naaic yie buatc mbuo za'gengh yaac, corc mbuo mv buatc mbuo ganh, mbuo mv mangc mbuo ganh nor, laaic za'gengh mbuo maiv jaaix hnangv. Corc mbuo longx-longx mangc, yie buatc mbuo za'gengh jaaix nyei deix jauv naaic. Hnangv nor dongh hnyouv naaic, tov mbuo gapv jienv naaic, dongh hnyouv yaac haaix deix jauv naaic tov zoux. Daaih nor ni, mbuo daaih qiemx zuqc ih zanc norm ziangh hoc naaiv m'sieqv dorn naaic, maaih banh zeic nyei mbuo yaac caux jienv ceng caux jienv taaih aqv. Ih naaiv jiex mingh hnoi yie yaac maiv hiuv gorngv aqv, diuh nyungc mbuo yaac diuh dauh gorngv liuz aqv hnoi. Gapv zunv doic naaiv za'gengh se jienv haic hnangv mbuo zoux yie norm jiu-baang naaiv, mbuo zuqc maaih dauh mienh dengv bieiv, maaih ziex dauh tengx qaqv nyei mienh cingx zoux duqv cuotv naaiv yie norm jiu-baang. Mbuo yie yie norm laangz mienh yaac daaih fih hnangv, yie yie norm mungv mienh yaac daaih fih hnangv aqv. Ih hnoi duqv daaih buatc mbuo hnoi yaac maiv hiuv daaih fongc horc mbuo baeqc waac daaih laengz zingh mbuo hnangv hnoi. Ih naaiv jiex liuz se bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih sokv aqv. Ih naaiv jiex mingh yie bun diqv dien ga'naaiv aqv. Could you be our honor guest? Yes. We present this, you know, certificate of appreciation to Mr. Fu Hin. He is the leader of this community group. So, Present to Fu Hin, yes. Mr. Fu Hin, we'd like to present this to you for a wonderful Laengz zingh. Dorh ziex Tin-Hungh, wuov, bun hnangv jangx mbuo gorngv nor, weic Tin-Hungh bun mbuo nyei Ziouv, bun mbuo nyei, wuov, jien-fouv, hnangv mienh gorngv mbuo maaih gorn yaac zuqc maaih dueiv. Ih hnoi weic Janx-Zaan Domh Nauz ninh mv norm ziangh hoc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, wuov, ninh dorh jienv zingh nyeic daaih bun mbuo, bun mbuo yietc zuangx jiu-baang, hlo hlo faix-faix, gox-gox lunx-lunx, m'jangc m'sieqv, dauh dauh weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic ninh nyei hnamv, tov laengz zingh bun ninh, bun ninh yiem naaiv mingh bun ninh maaih fingx-soqv, yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei noic, hnyouv jangv hnyouv ndaauv, nzie mbuo yaac dorh mbuo, yaac ih zanc bun ninh aengx haih dorh ninh mbuo gox nyei wuov deix maaih njien-youh, haih dorh faix nyei wuov deix maaih cong-mengh, haih dorh mbu'ndongx wuov deix dauh dauh maaih qaqv zoux gong zornc jiem zornc nyaanh. Tov mbuo domh nzoih yietc zungv, wuov, dauh dauh a'hneiv weic ih hnoi, yaac laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh camv yietc zungv daaih taux domh nzoih yaac muangx ninh mbuo gorngv nyei ziex joux kuv waac. Ninh mbuo tengx mbuo ceix jiez mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo ceix jiez mbuo nyei ndoqv, liepc jiez mbuo nyei ziangh maengc, yaac liepc jiez mbuo nyei buonv-zeic, ei jienv ninh mbuo liepc jiez mbuo nyei yietc zuangx dorng jaa jauv loz-hnoi mbuo loz-hnyangx jiex daaih haaix dauh nyei mienh seix maiv horpc, ih hnoi goiv mingh bieqc siang-hnyangx ei jienv mbuo nyei waac bun ninh zoux horpc. Haaix dauh nyei wuov dorn-jueiv caux domh mienh maiv horpc doic, yangh ih hnoi jiex ei jienv ninh mbuo biei dauh domh mienh nyei waac bun ninh mbuo haih tongx nimc domh mienh, bun domh mienh maaih cong-mengh dorh dorn dorh jueiv, bun dauh dauh dorn-jueiv maaih cong-mengh zoux buonv-zeic, hoqc hlang jiex henv jiex nyei buonv-zeic, zoux taux cuotv zorc taux nzueic mbuo norm Iu-Mienh nyei mengh dauh, yaac sienx wuonv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo lingh wuonh ziangh maengc mv zuqc mun, bieqc siang-hnyangx, wuov 80 hlaax naaiv, 90 hlaax naaiv, meih mbuo dauh dauh goiv jiex loz, yienc jiex siang nyei yietc zungv maaih siang njien-youh, siang baengh orn, bun dauh dauh maaih siang jaa-dingh, dauh maaih siang orn-lorqc yiem 90 hlaax naaiv. Dorh ziec haic mbuo biei dauh daaih gorngv nyei nyungc-nyungc ceix jiez mbuo. Hnangv naaiv yie oix mbuo yietc zuangx mienh camv tengx mbaix buoz zaangv duqv zipv duqv houc.